Haluu. Kiisami aallarteqqippunga qangali, imaattorpunga, toqqaannartorpunga. Taava deelissavara. Facebookimi deelilerpara. Deelerpoq. Taava minutsialuit qaangiuppata immaqa isaalissuusi. Qulleqarama arlalinnik, uaniillunilu seqineq isikka qullii kooqqajaasorujussuupput. Malussajasoorujussuugami isikka. Suli isertoqarsimanngilaq. Oqaloqatigisinnaavissi ugguuna YouTubeqarussi, isersinnaavusi oqaloqatigillungalu takusinnaavasi taava. Taava kisianni aamma soqanngikkuit Facebookimi allaannarsinnaavutit, alakkallattaartarpara arlaannik apeqqutissaqaruit arlaannik oqaasissaqaruit tassuuna, aamma oqaaseqarsinnaavutit. Toqqaannartuuvoq una massakkorpiaq uani issiallunga oqaluppunga, allaqqasarpoq, toqqaannartuunersoq, qulequtartaani. Taava kisianni toqqaannartuujunnaarsimappat, toqqaannarunnaareersimasumik allaqqassaaq. Nalinginnaasumik massakkorpiaq arfineq-pingasunngorpoq. Tassuuna taava naa, oqaasissakka paatsiveruppakka. Takusinnaavara qassit isiginnaarnersut, massakkut suli isiginnaartoqanngilaq. Utaqqerujussuuvoq. Massakkut pinnersartarfinniippunga arlaannik apeqqutissaqarusi taava arlaat pigineriga aperisinnaavusi, qanoq isumaqarfigineriga aperisinnaavusi. Assigiinngitsorpassuarnik eqqartuisinnaavunga massakkut isiginnaartoqalersimasoq takusinnaavara, haluu. Naluara kina isiginnaarnersoq takusinnaanngilara kikkut isiginnaarnersut kisianni, qassit isiginnaarnersut takusinnaavakka, ugguuna skærmikkut. Facebookimi allassinnaavutit arlaannik, oqaasissaqaruit, apeqqutissaqaruit. Ullumikkut pulaartoqartussaagaluarama, Rina, kisianni ajoraluartumik pisinnaajunnaarami, immaqa taamaalluni peqataassajunnarsivoq, taamaammat uanga kisimiiginnassuunga tamaani. Facebook alakkallattaavara arlaannik allattoqariasaassappat. Naa isinga. Naa. Taava, uani iseqataarusukkussi linkia ikkutilaassavara aamma. Eqqaalerpara taamaalisartoq. Kommentarimut alakkarsinnaavat, iserfissaq. Google Hangoutimi allaqqasoq, plus, https://plus.google.com, taamani allaqqasoq tuuinnassaaq. kommentarimut ikkuppara Facebookimi, taava isersinnaanngorpusi puigoraluarpara aasiit. Aalajangersinnaagami uani iserluni oqaloqataasinnaanersoq imaluunniit uanga kisima oqaluinnassanersunga, Hangout allat takunikuusakka inuit ilaat isertoqartarput eqqumiitsorujorujussuarnik. Allaqqinnaani eqqartuisuni. Uanga kisianni nunatsinni ikittuinnaagatta. Aa, marlunngorsimasut takusinnaavakka, tikilluaritsi. Kommentarimiippoq Facebookimi deelernikuusanni iserfissaq, YouTubeqarusi tassuuna isersinnaavusi. Sisamanngorsimapput. Ajoqaaq takusinnaannginnakku suminngaanneernersoq. Neriullunga nipaa ajorpasinngilaq, assitaa ajorpasinngilaq. Assigiinngitsunik eqqartuisinnaavugut arlaannik ilissi aqussuarsi. Randi Elias immaqa isersimasoq. Iseqataarusuukkusi Facebookimi deelernikuusanni taanna linki kommentaritaaniippoq, iserluni oqaloqatiginninnissamut linki. Taanna toorussiuk, uani assimi ilaalersinnaavusi toqqaannartumillu oqaluullunga, kisianni YouTubekka kontoqanngikkusi piumagussi taava aamma imaattuinnarsinnaavusi, Facebookimi allaannarsinnaavusi. Ullumikkummi suminngaanneerpisi? Kingullermi Qinngutsinni, Nuummi Qinngorpumi, taava Qaanaamut, Argentinamut, Danmarkimut, Nuummi, aammami assigiinngitsorpassuit peqataasarput, Argentinaminngaanneersoq AFS-ertoq peqataavoq kingullermi. Diana ima kommenteriiffissartaqartarpoq ataatungaatigut YouTube-ikkut kontoqaruit kommenteriisinnaavutit, taava kisianni soqanngikkuit aamma Facebookikkut allaffigisaqattaaginnarsinnaavarma. Massakkut tallimat isiginnaarput. Tikilluaritsi. Ilissi imaassaaq ullumikkut aalajangertussaavarsi, arlaannik apeqqutissaqarussi, arlaannik eqqartuisitserusukkussi tamarmik ammapput. Arfinillinngoriasaapput. Ii! Imaattumiippoq. Deelernikuusanni toqqaannartumik oqaloqatiginnga tassani linkiinnaq allaqqavoq, taava isiginnaaginnarsinnaavassi, taava kisianni kommentaritaaniippoq link alla, taava YouTube kontoqarussi tassuuna iserlusi oqaloqatigisinnaavassi toqqaannartumik. Neriuppunga Diana paasimassagaanga. Asuliinnaq allaffigilerpara. Taava maasukku uanga kommentarit takusarpat. Chat. Chat allaqqasoqanngilaq. Taava sukkummaa aamma. Immaqa ullumikkut. Immaqaluunniit isertoqarniarnerput ullumikkut. Taava Sukkumma. Nutaajugami suli. Taava. Takulaariarlugu. Naa, qulleqarama qanormaa. Qaamasorujorujussuarmik. Isikka imaattorput. Qanormaa. Aamma uanga tammaavara. Immaqa una link. Immaqaluunniit atagu mobiilinni. Mobiilinni alakkassuara. Ima, isersinnaanngikkussi Facebookimi, kommenteeriillusi arlaannik oqaloqatigisinnaavassi piumagussi. Arlaannik apeqquteqartoqanngippat arlaat tiguinnariarlugu eqqartorsinnaavara aamma. Taava aaju kommentarit nassaarilerpassi. Nipaarutilaariarlugu. Nassaarivassi. Randi kiisami kommentarit takuara. Knud Petersen iluatsippoq. Facebookimi immaqa ugguuna takutissinnaavara. Facebookimiippoq Diili taanna toqqaarnikuusarsi, ataani kommentarimi, iseqataarusukkussi oqaloqatigalunga, toorfissaa nuisilaariarlugu, aajuna deelernikuusara taanna linki. Taava, kommentaritaaniippoq imatut assitaqarpoq. Taanna toorussiuk linki taava isersinnaanngussuusi uunga. Una aaqqissugaangami imatut soorlu, isiginnaannginnarsinnaavassi imaluunniit aamma iserlusi oqaloqatigisinnaavassi, taanna isertissutaavoq aappaa, plus.googleplusertalik. Aajuna. Imatut mobiilimi ima isikkoqarpoq soorunami skærmimi allaanerulaarpoq. Iluatserrattaartukassaagaluarput. Taava, immaqa qanortoq. Nalornivikkussi aamma imaattuinnarsinnaavusi Facebookimi allaannarlusi apeqqutissassinnik. Suna taava uanga utaqqiisaa eqqartorlara. Massakkut arfineq-marluk isiginnaarput tikilluaritsi. Immaqa Makeup Geek eqqartulaarukkit. Makeup Geek, nunarsuaq tamakkerlugu nassiussisarput. Taamaammat uanga nuannarisorujuuakka, MAC-inut øjenskyggitaa naleqqusluarsinnaannguatsiarpoq uanga isumanni pitsaanerujussuupput attulaaginnarlugit qalipaatilerujussuusarmata aajuku Makeup Geekiutikka tamarmik. Qassiuppat? 3, 6, 9, 12, 5. Øjenskygge 15, taavalu, singorsaatit marluk. Taakkua pigisakka, iluarisorujussuakka massakkorpiaq aamma atorpakka, Kisianni ullumi unaana atorpara klinikkiminngaanneersoq taanna ilitsersuusiarinikuuara, ajornanngitsuaqqamik sivikitsuaqqamik pinnersaqqarusukkaanni kisianni uaniinniariarama eqqarsarlunga immaqa kusanarninngulaarsinnaavaat taava Prom Night atoqqaarpara. Taupe-uvoq, qanormaa lillami undertonilik. Aammaluunniit webcamerakkut taama ersaritsiginnginnami qalipaataa. Taanna tamaat inisseriarlugu. Taava Drama Queeni lilla taartorujussuaq atorpara. Isima ukuttartarpiannguani malugisinnaavoq taarnerulaalaalaartoq. Taannartaa atoriarlugu, taava misigisimagama peqittarfiup tungaanut taarpallaalaartoq. Simasimma una atorlugu qaammarsalaarpara immaralaaralaaralaannguaq takusinnaavoq qillarinneruvoq, amima qalipaataa assigipajaaginnaramiuk kisianni qillalaartorujorujorujussuuvoq. Taava kisianni isima aallartiffippiaanut ima ukuttartaanut qaamasut inissippara Naked-iminngaanneersoq, Naked qangali atoriarakku atorusuummarlugu atorpara. Booty Call Naked-iminngaanneersoq imatut isikkoqarpoq. Una aappalualaarpoq qaamasuulluni. Taava qaamagamaasik qillalaarnera kisimi ersittarpoq. Qangali atorakku eqqarsarlunga atulaarusullugu qalipaataannarlugu ataasiinnaagaluarpat. Massakkut pinnersarfik nutaamiippunga, sinittarfeerannguaq pinnersartarfittut atorpara tikeraaqarutta pinnersaaterparparparparpassuit kisianni akornanni imaattoq sinittariaqartassaaq. Taava tassa taakku qalipaatit sisamaannaat atorpakka ippassaq ullumi saqqummertut ilitsersuusiara qalipaaterpassuit uanga misigisimavunga tassani atorlugit taava kisianni uku qalipaatit sisamaannaat pingasuinnaat atorsinnaasimagaluarpakka simasimma uunga ilillugu kisianni ima misigisimagama qangali atorlugu Naked-iminngaanneersoq atorpara. Taava stregi atorpara misigisimagama qerneqqeqqissaartumik stregeqqarusullunga. Taava Maybelline-iminngaanneersoq Master Drama Kohl Liner, qernertoq Ultra Black atorpara. Iluarisarujorujussuuara kisianni nuulaartarami soorlu ungasippallaamik atorsimagukku ima isikka masatsiasoorujussuarmik soorlu uku qulliit atornerinnaanni isikka qulliit kuullattaarput taava maanga akornanni ilaanni nuussinnaasarput kisianni taakku illit ajornartorsiutiginngikkukkit una 16 timer atasartussaagami pitsaasorujorujuusinnaavoq ilinnut kisianni uannut sissuigassarujussuuvoq uanga pinnersaatinik atuiniaruma kisianni atasinnaasorujorujorujussuarnik atorsinnaasariaqartarama. Qinngarnaqutaa uannut allat, normaalimi amillit imaluunniit normaalimi isillit ima orsupalippallaanngitsumik taakkua misigisimavunga uanni atugaqarsinnaanerujussuit uangali narrutoorujorujussuullunga ilaanni qalipaataa kusagiinnarlugu akueriinnartariaqartarlugu taama misigisimavunga. Kingullermi maaniinnarlugu kassi oqaloqatigisinnaarallunga nuannertorujuugaluarpoq. Ingerlaannaq akisinnaasarama tassuuna kommentarit alakkaqqilaariarlugit taqqisa. Oqaluttorujorujorujuusarama imikulaarsinnaasarpunga maaniikkaangama panertooqqajaanartarnermi. Immiussigaangama aamma imaattortarami. Ilaanni 2 timer oqalussinnaasarama taava kisianni 5 minutteeraannannguaq immiullugu. Toqqaannaqataasinnaasoq. Knud Petersenimi. Aa, Dianaavoq Knud Petersenimi ima allaqqasoq. Imaattoq. Taanna Facebookimiittoq kommentarimiittoq toorukku uannut nuisinnaanngussuutit. Immaqa una qamilaariarlugu massakkut imaattornikuusutit. Taava aappaa toorukku imaattorsinnaanngussagaluarputit, peqataasinnaanngussagaluarputit. Elisabeth Berthelsen aamma isersimasoq takusinnaavara Facebookimi allassimasoq. Kalasserrattaarpunga. Immaqa una nutaamik statusiliussuaq, atagu imaassinnaasoq qaaqqusinnaanngissi. Naa. Aammaluunniit. Nå. Ima linkia deeleqqiinnalerpara nutaamik statusikkut kommentarikkuunngitsoq. Ups. Assaas nalunaaqutaq sukkaq. Nuerusuttunut aana linki. Nutaaq ikkuppara, alakkarsinnaavarsi. Makeup Geek suli eqqartoqqissinnaagakku utaqqiisaa. Tammaasaqattaarnialerpakka sumut tamaani iliorpara. Pooriva ima Z-Palette immikkut pisiassaavoq akisulaartukassaavoq, naa karsiusaannaagaluarluni taavalu igalaartaa plastikkiinnaalluni peqissinnaasarami immaqa ugguuna immaqa takusinnaanngilaq. Kisianni arlaannik qaavani ilisissaguit soorlu kuffertinnulluunniit nassarlugu qaatungaa sissuigassaavoq aqilaarsinnaasarami. Taava kisianni qanormaa, qanoq ninngusoorujussuuvoq oqaasii taanna nassaarinaveeraluarpara, ima ninngusoorujussuuvoq kisianni soorunami imatut natermi massakkut nakkaangukkit ukua magnetiinnarmik atagamik nakkaarallutik sequmissinnaapput kisianni nalinginnaasumik uanga qalipaatit aalajangersimasut pigerusuttarakkit, MAC-iminngaanneersut soorlu allaninngaanneersullu ima qanormaa atornerpaasakka imaluunniit mærkitaatigut immikkoortikkusukkukkit tassuuna inississinnaalakka, qanorluunniit iluaqutaa tassa uanga soorlu assersuutigalugu Naked 2 pigivara, taava kisianni qalipaatit atortakkakka uani aalajangersimasorujussuupput, taava qaqutikkut taarnerit atortarpakka uanga smokey eyes atortorsuunnginnakkit siullermik atortorujussuakka kisianni uku qalipaatit immikkoortippakka qulaanerliit qaaki marluk immaqaluunniit pingasut affai kissalaartumik qalipaateqarput taavalu highlightertaa soorunami taakku immikkoortissinnaapput, una nillataartuuvoq taava kisianni una qaqoqqissaariarami neutralit taasinnaavara taava kisianni ukua qalipaatit kissalaartuupput. Taava uanngaanniit ammut qalipaatit nillataartuullutik. Taamani uanga immikkoortillugu iluarinerusarpara, takujuminarnerusarami soorlu isikkut sananialerukku isiginerani, aa, immaqa nillataarpallaarpoq taava kissalaartumik atuisinnaanerullunga. Taavalu nunatsinni misigisimagama soorlu ilitsersuusiarisartakkanik immaqa takusarsimassavat una amitta qalipaataa Nuuffia transitionimik taasarpara. Taanna Nuuffia qillalaartuutinnagu uanga iluarinerusarakku illit qillalaartut atorusukkukku atorsinnaavakka kisianni taakkua amigaatigisorujussuusarakkit Makeup Geekiminngaanneersut qillalaartuuneq ajormata taavalu qalipaatit assigiinngitsut qaamassusaa imaluunniit nillissusaa apeqqutaatillugit pisiarineqarsinnaallutik. Takusinnaavatit uku neutraliusorujussuusinnaapput kisianni aamma smokey Smoky eyes-iliorusukkuma, smoky eyes-iliorsinnaavunga una qernertoq, qernertut tamani qernernerpaarpaarpaamik nassaarinikuuara uanga. Øjenskyggerparpassuaateqarpara kisianni soorunami MAC aalajangersimasuinnaat maani pisiassaanerusartut pisiariniarsarisarpakka. Taava taupellu nuannarisorujorujussuullugit taupiuteqarpara en, to, tre, taava aamma palettinniipput allat, uaniinnaq pingasuupput taupe, tassa imaappoq sukkulaajusaq taavalu qaasersoq ataatsimoortillugu. Taanna qalipaat uani eqqarsaatinik kikkulluunniit tulluarisinnaagamikku ilai undertoneqartarput kissalaartumik ilai nillernerusarput taava illit apeqqutaavoq soorlu nuannarinerusaritit taava nuannarisat malillugu imaattorsinnaavat soorlu uanga assersuutigalugu aasakkut una atorsinnaasorujussuuvoq Moondust, kuultinik undertoneqarami. Soorunami ukiukkut aamma atorsinnaavoq kisianni uanga eqqarsaatinik aasakkut piukkunnarnerujussuuvoq taavalu una neutralioriarami lillartaqarnerulaarluni kisianni atoruminarnerujussuuvoq uagut taartunik pisatalinnut, taartunik nujallit, taartunik isillit. Taakkua, qanormaa eqqarsaatiniittorujuusarami, qaamasunik amillit, ajoraluartumik ilitsersuusiorninni, nalusarpara ilaanni qanoq tulluartigissanersoq kisianni takorluuinnarsinnaallugu. Taakku isertoqarpoq. Hallo. Hej. Hej. Paninnguaq. Hej. Ja. Suminngaanniit? Nuumminngaanniit. Massakkut Qaqortumi. Ja. Qaqortup silaannuani? Ja, seqinneq. Aamma kiattorujorujussuaq igalaarun ammatinngikkiga qillaraartoq immaqa malunnarsiniarlugu. Arlaannik apeqqutissaqarsinnaavisi? Immaqa una apeqquteqarpusi. Qanoq imatut. Nuerusunnginnami una. Ajunngilaq, ima nuerusunngikkuni nuisariaqanngilaq. Unnugujunnaq nalornissaq qanoq pikissanerluni. Soorlu imaattulaarniartoq, nikilaarniartoq. Qalipaat sunaluunniit atorusutani atorsinnaavaa kisianni børsti pingaartorujussuuvoq soorlu eqqarsaatinik uanga immaqa iluamik eqqaanngitsoortarpara børsteqarluarnissaq pitsaasunik isinnut, nammineerluta iserisanut tulluartut piginissaa pingaartorujussuuvoq soorlu uku imatut inissinnera angusinnaanngilara una børsti pigitinnagu. Imaattoq. Akulerulluartaraanni ippassaq, ullumikkut taanna soorlu ilitsersuut saqqummertoq, aallaqqaataani ila ukuttartaa titaqqaannarpoq akulerunneqanngilaq. Taava børsteqanngikkaanni assammik misilissinnaavoq kisianni børsti imaattoq, qanormaa uumasut meqquani meqqullit. Taakkua iluartorujorujussuupput taamatut, qanormaa titaqqaannarunnaarlugu inissittaramikku. Ilitsersuuterpassuaqarpunga aamma massakkut 130 video angunikuuakka, taakku arlaat aamma imaattorsinnaapput. Aamma Diana iserpoq. Aluu, Diana. Nipeqanngilatit immaqa. Immaqa akuereqqaangassaavoq mikrofon atornissaanut. Nuisava? Nuisunnginnami. Uanga takusinnaavara uani isersimasoq. Kisianni webkamerani atunngilaa. Nå. Massakkut inuit arfineq-marluk isersimapput. Ilorraallu oqaluussaqalereerluni nalunartarnermik ilaanni qanoq oqalussanersoq. Facebook alakkalaariarlugu. arlaat allassimanersoq. Ipivunga. Elisipanngooq ima iserluni atia taagakku kiaguummersimavoq. Uanga aamma ima toqqaannartumik imaattornialeraangama assut kiagullunga pissangasorujorujussuullunga quiartuinnalerta. Sumummaa killippunga, uku eqqartorikka, nangeqqissuakka. Ja. Ima massakkut uku eqqartorniarlugit imaattorpunga, singorsaatit uanga qillalaartortaqanngivipput iluarisorujussuakka takusinnaavat ima nammineerlunga qillalaarnialereerpunga, taava qillalaartumik pisariaqartitsivallaannginnama, qillalaartortaqanngivipput pisiarisarpakka uku aamma Makeup Geekiminngaanneerput. Taakkua, qalipaatilerujorujorujussuupput sualummik una attulaaginnarlugu, qanormaa ersarissorujorujorujussuusarput, attoqqatuinnarluguluunniit taamaammat sissuigassarujussuupput singorsarneq sungiusimanngikkaanni aallaqqaataani uangaluunniit attorpiarnagit misileqarpiarnagit suli, børstera ikkukkakku børsti soorlu, ima qanormaa Qanoq taasarpaat soorlu ikattorujorujussuit aajuku taava soorlu imaasigaanni manngersinnaasarput taava kisianni uku qituttunnguit ikinnerulaat, silaannaqarluarnerit imaat akornatigut taamani imaattorsinnaavoq. Taava, taanna tuulaaginnarlugu aajuna annikitsuara naluara erseqqatuukkunarpoq. Ja, aappalu. Hallo. Nipeqalersoq una? Naa. Taava imaattoq, qanormaa aappalunnera aajuna takusinnaavat, imannak attoqillaannarpara taava uanga qungujuttarpunga tamatigut. Hallo. Hallo. Kiisami. Hej. Nippeqalerpoq. Qerivoq. Aamma qerivoq. Nipeqarpunga. Torrak. Takusinnaavatsigit. Nangeqqilaaginnarpunga. Ja. Taava. Aappalunnera takusinnaavat uanga qungujuttarpunga ikkunnialeraangakku. Taava, qanormaa ammalornertaa una soorlu immaqa uani ersarissorujussuuvoq. Taassuma nuanni inissittarpara. Taavalu, qanormaa ammalortumik kaavisillugu tunumut imaattortarlugu taava kisianni uanga eqqarsaatiginerpaasarpara, soorlu qingavut nuakkaangatta qingatta eqqaa aappalussinnaasarpoq manna. Taava, isitta una qalipaataa, uataartoq. Tassunga killittarpara taava, aappaluartortaa uaniittarpoq soorunami ilaanni peqalaarsinnaasarpoq massuma nalaani kisianni annertutinnaveersaartarpara nuappasippallaannginnerussagama taava, isima qalipaataa una asserpara tassanngaanniit ammut uangaanniit inissittarpara. Maanga, qanorluunniit inississinnaavarsi piassarpalaartunngorlugu, pavugarujuk aallartissinnaavoq maanga killitsillugu. Sunaluunniit atorusukkaanni isikkoq illit angorusutat apeqqutaaginnarpoq illuatungaa aamma pilaariarlugu illuatungaani qanormaa aappalunnginnerulerami. Annertunaalaaraanni imaluunniit annertunaarnissaanut ernumagaanni ima, assat tunuanut uunga imaasiulaariarlugu ikkussinnaavoq. Taava ammalortumik. Taamaaseriarlugu annertunaalaarsimagaanni puddertik atukkakka akulerussutitut aamma atorsinnaavat. Imanna sakkortoorujussuarmik, qanormaa børsti aqussanngilaq attoqqatulaaginnarlugu imanna, naammattarpoq inissinnera. Kisianni, Nammineerlunga ila uanga aamma ilitsersuusioraangama, killornerani imminut isigisartorujussuugama ila uanga aamma taakkununnga tassuuna ilikkarneqartorujussuuvunga nammineq uani pillugu soorlu qallukka siullermik allatorujorujussuaq isikkoqarpoq kisianni imminut isigisaleriarama ila siullermik taninnerinnani takutsiartarpunga ullup ingerlanerani qiviaqqinneq ajorlunga taava massakkut misigisimagama kiinara ilisarisimalluarninngorlugu, tulluarinerusannik suliaqartalerpunga ilissi taamaalilluni aamma immaqa mobilissinniluunniit immaqa immiussinnaavusi saattugissinni ileriarlugu taava immiutserujoorlugu. Taava immaqa videoni killuinermik atortoqartarpoq soorlu sukkatsissinnaallugu, soorlu 40 minutsiuppat immaqa 10 minutsiinnanngorsinnaallugu taava sukkasoorujussuarmik ingerlaarnerit takusinnaallugu. Taava tassuuna imminut isigisaleriaruit, immaqa una imaattorsinnaavara, taarninngorsinnaavara, immaqa una isima ataa qaamaninngorsinnaavara, soorlu imminut ilikkarnartorujussuuvoq. Qanortoq oqaluillu. Ajunngilaq ingerlaannaq. Imilaariarlunga panertuulereerama, 35 minut oqaloreerama. Misilitsinnermiilluunniit takineruvoq. Kisianni isiginnut. Naluara apeqqutiga takunikuusimassanerit. Soorlu? Amiga panertorujuusarami. Taava nalusarakku cremi taarseraannaavittarakku foundationillu. Taava foundationeraangama ullup ingerlanerani panerpasinnera sakkortusiartuinnartarami. Arlaannik siunnersuuteqarsinnaava? Foundation qanoq ittuugami. Takusinnaavakka imaluunniit atii nalunnginnama? Aassavakka. Aap. Utaqqilaariaruk. Imaattoq imerpissuugut. Imerpisiginnaarujuk. Massakkut tununniit qaamasorujussuugami iingaannaagami. Maanga isersinnaagaluarussi immaqa tukanaassagaluarparsi. Jussi aana. Taanna ima orsupalittunoorpoq. Uanga isumanni ima panerpallaarami immaqa uku nuannarinerpaajussuatit. Ukua uanga soorlu Clinique qanoq allaqqava? Even Better. Qanoq ajunnginnerulaarpoq ila taakkunani marlunni allani. Atoraa. Naa. Ima illit nuannarisorujorujussuat True Match. Nuisagaangama aatsaat angisuunngortarami skærmimi. Aap. Ima taakkua imaattortuupput, qanormaa. Soorlu amik nalinginnaasumik inuusunnitsinni qillalaartorujuusarpoq, orsupalinnerusaratta inuusunnerulluta, taava kisianni utoqqaliartornitsinni panerninngoriartortaratta, taava inuusuppalaarnermut tunngasinnaavoq kisianni aamma soorunami ameqaraanni panertumik, ukua, qanormaa, uuma inernera panereeruni, soorlu suli qillalaarnertaqartarami taakku ilimagaat uku iluarinerujussuussagatta imaluunniit True Match Lumi, Lumertali misilissinnaavat immaqa una tamanoortuugami normalinut. Immaqa Lumi misilikkukku nuannarinerpaajusinnaavoq kisianni cremerluarnissaq aamma pingaartorujussuuvoq, ullaakkut unnukkullu. Taava ajornanngippat aamma tonereqarlutit, soorlu ermereeraangatta amitsinniit orsut tamaavimmik peertarami taava tonerertarpugut, qanormaa panerpallaarunnaarniassagatta. Oqalunnermi suliniaq ilassinngilanga. Aluu, Elisabeth. Hej. Hej. Nipoqarpa? Nuummeerputit, ila taanna nalunngilara. Ja. Naa, ippiuvoq igalaaq ammalaariarlugu. Assut qillarissigaluttuinnarama. Hallo, Kuula. Hej. Hallo. Imaassinnaavoq nipeqalaartartoq biilerpaluttarami eqqaatungapput. Taava assera tammariasaarpoq. Sumummi akillittunga. Ermereeraangatta amitsinniittoq uulia peertarami tamaavimmik taava soorlu misigisimarrattarpugut immaqa amerput sukalluni iluaalliortorujussuaq taava tonerertaraanni, qanormaa fugtgivendimik tuneqqittarami taava pitsaasorujussuuvoq immaqa tonerertaleruit, tonerimik ujaasileruit, ima dry skin ujarumaarpat, uanga una soorlu normalt kombinationinut sanaajuvoq uanga, taamarsuaq, qanormaa fugtgiving, qanoq taasarpaat fugt? Takkisumik videolioraangama ajornartorsiutigisartakkakka tusaalerpasi. Ima, kalaallisut ila taava ateqannginnami panerpoq taava akerlia sunaava? Paninngitsoq. Kisianni suli panernermik ima. Taava aamma serumi pitsaasorujorujussuupput, serumi ila aajuna amitta qaava. Taava kisianni amerput sanaajugami, tulleriiaat arlallit eqqaamanngilakka qasserpiaanersut. Taava serum, cremeraangatta cremi maaniittarpoq, qaatungaannaanut inissilluni. Immaqa ima ititigisumik. Taava kisianni serumi atoraanni samungarujussuaq, amip sananeqalerfiani immaqa sapaatip akunneri arfinillit qaangiunnerani aatsaat nuisussaq. Taanna ilanngullugu suliarilertaramiuk taamaammat seruminik ujaassinnaavutit aamma. Neriullunga iluaqutaassisut. Taava aamma soqarpa? Makeup fjernerit aamma immaqa panerpallaartitsilersinnaapput, uanga soorlu una uanga isumanni uuliartaqangaatsiarpoq. Aarateqqaartagaangami. Ima una panertinngiivittarpaanga taanna atoraanga, taanna isinnut siggunnullu atortarpara taamaallaat taava sinnera kiinara piaqqaaleraangakkit. Ima tipigissaatitaqanngitsut atortarpakka, uku tipigissaatitallit atorakku massakkut bumsinissutigisaqattaalerpakka. Nungunniarsarigaluarikkaakku. Qassiinnaasarpat 25 kisianni nungukkuminaattorujuupput. Bumsinittaalluni, bumsinikkusunngikkaluarluni kisianni aamma tre-step systemi Shiseidominngaanneersoq atorakkit taanna immaqa aamma iluaangisorujussuuvoq una, Dioriminngaanneersoq atortalerakkit aatsaat kiinara taama, qanormaa eqqissisimatigilerami aatsaat. Ukiorpassuit ujaasinikuuvunga creminik atortussanni, ermiutissanni, sorparparpassuit, oorarparparpassuit atorlugit ujaasinikuuvunga massakkut. kiisami nuannarisakka nassaariortulerpakka. Immaqa misileraanissara ajornannginninngorami uannut utoqqatsissaqalerama aa YouTubemi eqqartorsinnaaniassuara. Naamik siullermik sualummik angutaatima pisiortuleraangama, aa, pisiortorunnaarniara, pisiortorunnaarniara, kisianni YouTubekkut saqqummertalerama oqaaseqarpiassaarnikuugami nuannaartorujuuvunga. Taava aamma suna eqqartorsinnaassanerpara. Iluamillu immaqa pulaartoqartussaagaluarama aana. Rina pulaartussaagaluarami taava kisianni pisinnaajunnaariasaarsimagami, naluara susoqarpiarsimanersoq kisianni, immaqa siunissami peqataasinnaavoq immaqa Danmarkimiikkaluarluni imatut isiginnarluni arlaannik taava apeqquteqarusukkutta apersorsinnaallugu ajornassanngippat. Taava kommentarit qangali takugakkit kommentarit takulaariarlugit. Takusinnaavara inuit arlallit isersimasut. Heidi iluatsinnaveerpaanngooq. Qanoq iliornerlusi immaqa Heidi ilissi oqaluttuussinnaavarsi. Uanga isernikuunnginnama. Nalunnginngaanniit qanoq iliorpiartarnersoq iseraangama uanga taamaallaat una nalunnginnakku isertarfiga uanga allanut, iseraangama mobilinninngaanniit isertarnikuugama, sungiusimavallaannginnakku naluara qanoq iliorpiartarnersoq taamaallaat nalunngiinnarpara, Hangoutimi allaqqasortalik linki tassani tooraanni uunga isersinnaasut, taannartaa kisimi nalunngilara. Qanoq? Qorsuusassuaq tooratsigu aappalaartunngormat sianiitami. Aa, aa. Ila qanormita. Linki taanna allatut nassiussaassuaq taanna tooratsigu iser. Linki Hangoutertalik misilissinnaavarsi immaqa Tukummerlu Heidilu. Suli isersimagussi arfineq-marluk isersimasut takusinnaavakka. Lisa Sakiusen isiginnaaqataavoq, aluu. Taava. Misissuataaqqaaraarakku. Allanik nutaanik apeqqutiusinnaasunik aperisoqarsimannginnami. Taava marluinnanngorsimavugut. Uanga apererusuppakka. Aa. Sooruna una imaat mikileqqat allamik qalipattarpiuk? Aa, ima soorlu qalipaatinik uanga nuannarisaqarama taava ila, tamaasa assigiitsikkusunnagit, designeqalaarniassammat taava, accent nailimik taasarpaat tuluttut, immikkuullarilaartumik. Soorlu ila qiviarnartarput kukini ameqqasut taava kisianni taanna, ataasinnguaq ilanngussimagaanni suli isiginarninngortarlugu immaqa taanna pinerullugu uanga ilannguttarpara taanna immikkoortinnerulaarlugu allatut. Nå. Taava soorlu aamma ila atisavut, ataaseq atugaq qalipaatigissorujuusarpoq taava kisianni allat qalipaatai neutraliunerullutik tamatigut. Taamaattukanneq uanga atortarpara. Attaveerukkaluartusi una qanormaa Diana. Suli nipeqanngilaq immaqa. Ajoqaaq Heidi, tukkummat isersinnaanngitsoq. Ipivunga. Aamma taava suna eqqartorlara. Kingullermik børste eqqartornikooriarakkit. Aatsaannguaq Makeup Geekit. Assorujuk eqqartugassaaqqivoq. Nungunnikuusakka usi aamma qanittumi immiussissuakka. Usi puigortuaannarakku eqqaanerani iluaagisara puigoqattaangara sunaanersoq massakkut eqqaariarakku. Ilaanni immiussinikuulluni oqaluttorujorujuunikuulluni isummat allamiinnikuusoq puigornarsinnaasarmat massakkut eqqaanerani. Una liipisiarinikuusara Dioriminngaanneersoq. Qalipaataa kusanartorujorujorujorujor. Kisianni soqarnerpoq akuani soorlu siggukkut taamaalinngaangakkit ammalortuaraqartarami. Taava iluarittorujorujunngorluni atorsinnaajunnaarlugu asulersuaq aorinik atuivunga. Qalipaataa kusanakassaaq. Naluara ersissanersoq. Takusinnaavoq aajuna maniilattuinnaaq. Eqqumiitsorujorujorujorujussuarmik inisseqqavoq nalullugulu utertissinnaanerlugu allagartaalu ingereernikuullugu. Tipaa taannaannaagaluarpoq kisianni videomi inissinniassuara maanga qaavani ilinniarpara. Sinneri Dioriminngaanneersut pigisakka ajunngikkaluarput. Qalipaat aajuna aamma atortorujuusartagara taanna, qanormaa. Qanormaa maniilanngilarluunniit taanna. Taava aamma alla. Aajuna qalipaat ukiakkut nuannarisara. Kusanartorujorujuk immaqa taartumik ameqaraanni suli. Aatsaat kusanarnerussaaq. Wow. Uani taarpasinnerugaluarpoq kisianni aappaluartortaqarama atoruminartorujussuuvoq. Taava aamma usi una Black Cherry. Taartorujorujorujussuaq kisianni taartorsuunngilaq imaattoraanni. Kusanartorujussuupput. Iluartorujussuullutik kisianni una uanga siggukkut qanorissimanerami ilaanni, qalipaataa qaamanerusarpoq ukutserpiarpiannguani. Puh. Sunatooq aamma eqqartorlunga taanna qaliaa sunatooq allatumi, pilersaaruteqarnikuugaluarput massakkut nalornisorujussuuvunga suna eqqartussanerlugu. Ups. Qanormaa akikilligaangata pisiariuaannarakkit. Ukua inuppassuit pisiniartitsisut immaqa eqqarsartarput meeraqartut uffaluunniit meeraqarnanga taakkuninnga pisiortortaq. Soorlu asanniit piiartuaannarakkit. Imaluunniit nakkaasoqarsimapput foundationinngikkinnik piiarsinnaasarlugit. Iluartorujussuugami taavalu imiinnaariarami, qanormaa pinnersaatiga ingerlaannaq peersinnaanani taava kisianni soorlu imaattoqqagaanni, takutissuisimagaanni arlaannilluunniit foundationerlungaluunniit uunga imaattortarakku tassunga imaattornikuusara piiarsinnaasarakkit iluartorujussuupput. Aa, mascara misileqartussaavakka allat. Kisianni suli ammannginnakku imaattoq. Una allaanngilaq piaarisi ingerlaannaq nunguttaraluarakku, massakkut nungukkumanngivipput imaqarnersuusimagunarami. Nungukkumanngivipput sivittulaaleraluarpoq pigalugu. Tipigissaateqartaraanni aamma aajuna tipigissaatit qanormaa nassarniaraanni ullup ingerlanerani tipigissaqqittaraarusukkakka kisianni ila poorsuaq nassarusunnartannginnami angisinnaagami taava uku iluartorujussuupput tipigissaatinut, qanormaa puut, simia piilaariarlugu ila taanna toortagarput piilaariarlugu taava tassaniippoq uunga imaattorlu taava immersinnaallugu qanorluunniit immertigisinnaavoq uanga una massakkut ulikkaaqqavoq, ukiarlu immerakku, Jennifer Lopeziminngaanneersoq Glow iluani. Aviana. Kisianni aasikkut sakkortusarnermut tipaat massakkut taanna atorsinnaanngilara asulersua ulikkaarsimavara. Aamma taanna suna. Sunaluunniit pigineriga apeqqutigisinnaavarsi immaqa. Immaqa pigivara. Immaqa. Ja. Kommentareqarnersoq allanik takulaariarlugu. Lisagooq qanormaa peqataajunnaarallarpoq nunguttuuleramiuk internetsimi. Paninnguanuerusunngitsutit. Maani kingullermik ilaanikuugama aamma siullermik. Taava. Juuli Olsen aperisimavoq qallut titartarlugit aallarterlaanut suut iluarpat taavalu qalipaat sorleq. Aallarterlaanut uanga oqartarpara massakkut soorlu allanngupilooriasaaraangatta ataatsikkut isikkoq allanngorpallaaraanni nuannarippiarneq ajoratsigu. Taava kisianni soorlu arriitsunnguamik nuannarisat angujartoruarsinnaavoq aamma piumagaanni. Uanga soorlu uku assersuutigalugu qallukka ersarippianngivipput taava kisianni qallukka ersarissaraangakkit taartorujussuanngortarput, naak qalipaatit atortakkatit qaamanerusaraluartut allanik sanilliullugit soorlu. Iluarisorujussuusakka aajuku taava kisianni qalipaataa uanga isumanni eqqunngilaaraluartoq aallartissutitut atorluarsinnaapput akikitsunngooriaramillu, nuannarissanngikkaanni aamma taamarsuaq annaasaqarfiusussaanatik kisianni øjenskyggitut atukkajunneruakka uku qallunuugaluarput. Una qaamaneruvoq, aajuna pulveri taavalu sileq. Uanga pulveri, oh my God, oh my God. Unnuariarsuaq iserpoq. Oh my God. Ne, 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 ne. Qilanaariaq. Aqqa oqaasipillu. Oh my God. Sissanersoq. Taku angisoorujorujorujussuuvoq aammaluunniit igalaaq saavaniikkami. Naa. Pikaniippoq, aajuna taakku taartorsuuvoq. Naa, ersittunermullu uani. Nikeqqinngippat ajussanngilaq, tingippat oqassuusi. Naa, kiagunnialerpunga aamma. Taava. Aajuna qaamani uanga atortagara. Narrugigaanni qalipaat taanna øjenskyggitut, qanormaa uani, amimut akuleruffiani killerpiaani atorlugu iluartorujussuuvoq aamma. Kisianni uanga isumanni una undertoneqarami kissarpallaamik atorsinnaarpiartanngilara. Uanga isumanni narrutorujussuugama uanga kisianni allanut piukkunnartorujussuuvoq aallarterlaarneq sualummik, annerpaamik 25 kroneqannguatsiarpoq uku. Taava kisianni uanga affaa minus 50 procenteraangat pisikkajunnerusarpunga taava 12 kroner 50-eqartarpoq. Pingarsua. Taava kisianni silertaa atornikuunngilara, aappaaniit misilitsiarnikuuara ullumikkut, misigisimagama qallup qaamavallaartut. Aqerluusaq atorpara, aamma miasamut ilisimavara. Aqerluusaq aamma assigiinngitsorpassuupput ilai taarneri ilai qaamaneri. Soorlu qaamanertaa aallartiffiani atorneqarsinnaavoq taava taarnertaa una pamiuani taasarpaa pamiutaani ilississinnaallugu. Taava inuit ilaasa aqerluusaq nuannarinngilaat titartagaarpasittarnermik taava uanga qallukka ikittunnguugama allanik sanilliullugu. Pulveri atussallugu iluarinerpaarpaajusarpakka, uannut naturaliorpasinnerusarmata, imaluunniit ilumoorpasinnerusarmata kalaallisut. Ima, una voksitaa paninngisaannarami, immaqa atoruminaalaarsinnaavoq sungiusimanngikkaanni, kisianni aqerluusaateqanngikkaanni aamma atuinnarsinnaalluni. Ukua una mediumiuvoq, una qaamasuulluni illit apeqqutaavoq qanoq ittoq qalipaat atorusussanerit, voksitaa asseqqagukku takusinnaavoq qalipaataa, aappaa qaamaneruvoq aappaa taarnerulluni. Kisianni medium misigisimavunga, aappaluttumik akoqarpallaalaartoq. Aappaluttortaqarpianngikkaanni nalinginnaasumik qalipaatinnik soorlu uanga uku nujakka qalipaataa nillertuugami tulluarpallaarneq ajorput. Kisianni aallartissutitut qanoq innersut imaluunniit atortarusunnerlugit paaserusukkaanni aallartissutitut atussallugit pitsaasorujussuupput. Naa, pingaarsuatik tingeqqinngilarmi. Naa. Naa. Assa, aanga immaqa ima angitsigivoq. Ersitoorujorujorujussuusungaanni, nukanga mikigallarmat anariaarannguaq takullugu tataminnikuugama nukanga immaqa marlunnilluunniit ukioqanngitsoq ersitoorujorujussuanngorlugu soorlu pujoralaarannguarlugu natermiit takuguniuk panikkertarluni, eqqaamasaarulluni immaqa panikkertittaleraluarnikuuvoq. Tassalu ersigisangaarakku tatamittarlunga. Pulaartorsuaq immaqa assiligukku Facebookimut ilillu. Naa, assilaariarlugu. Qalleqqissinnaanngilara kisianni. Taava. Naa ipivunga. Tiginngikkunik ajunngilaq. Nikeqqinngilarmi iseramik. Angutaatiga iseruni toqoraasussanngorpoq. Pulaara. Taama allaannarpara. Naa ipivunga, assut eqqarsartinnaveerpaa. Taava usi eqqarsarlunga aamma tipigissaatikka eqqartornikuunngisaannarakkit iluamik maani YouTubemi. Eqqarsarlunga immaqa soqutigineqassaruttortoq qanoq paarinissaanut, qanoq sivisutigisumik ajoquteqanngitsinnaanerlugu soorlu taamatut, qanormaa, seqinermiitsittaraanni soorlu ini ilua seqinnertarpoq, ajortikkiartupallassinnaasarami tipaa allanngorlutik, tipinninngoraluttuinnarluta, paarisarakkit uanga soorlu seqinnerngisaannartumik inissillugit ukiut ilaanni qulit pigisinnaasarpakka tipaa allanngortinngivillugu, taamaammat tipigissaatinillu ulikkaarlunga. Taava eqqarsarlunga. Taava eqqarsarlunga eqqartorsinnaallugit suut uanga nuannarinerlugit. Pingaarsuaq assut imaattoq alarmerteqqajaavaa. Assa. Tipigissaat aamma nuannissaqaat. Ha? Tipigissaat aamma filmiliarissagukkit nuannissaqaat. Jaa, arlalippassuarnik peqarama kisianni ilaanniluunniit tipaa eqqarsaatigivallaarnagu atiinnaat pisiarisarpara imaanngitsoq mærkevare angisuut uanga pigigikku kisianni erinarsortartut tipigissaatiliaanut uanga silaqanngitsorujussuuvoq. Ilaanniluunniit takuinnaavillugu pisiarisarpakka kisianni soorunami qujanartumik tipaat nuannarisarpakka soorunami ilaat tipeqarigaangakkit, qanormaa nammineerlunga pisiarinngiinnartarpara. Taava unnuaria Facebookimi aperisimasoq. Natsværmer. Nå. Ai, sorry, imaattartippaat. Anginermullu. Niuiluun takusinnaavakka uanngaanniit. Tigippoq qissuusi. Tigippoq. Aa! Kommentareqarnersoq allanut takulaariarlugu. Utoqqatserpunga iseriasaallarmat iluamillu eqqarsartissinnaajunnaarlunga. Naak kisianni siusianerfigat. Imaluunniit allaffigissavara. Laila Hansen. Aa, usi ima linkeqarpoq. Tuugassaq. Tassuuna toorussiuk. Taava uunga isersinnaanngussuusi. Sunaanerpoq. Aappaluttorooq. Tooraanni qorsorpaluttunngortarpoq. Immaqa qaaqqusisimavusi Laila Hansen. Ima uanga una deelernikuusara, linki. Taanna toorussiuk uanga imaattorsinnaanngussuassi. Atagu siakkilimmaa qanoq imaattortarpa ivil. Taanna ujaraluassuassi. Qanormita asuk naamik ilinniarluartariaqarpara una. Uanga ilisimavallaarnagulu imaattortarakku. Taava. Aammaliaasut. Aammalia toorsiunga. Nå, aajuna. Nassaaqqippa ima isumaqarlunga peertoorlugu. Taava Facebooki. Pingassuarnik nikeqqinngilaq immaqa sinippoq. Kisianni ungilaqqajaavunga eqqarsaatigiinnarlugu. Arraa killormunngooq, qorsunngooq tooraanni aappaluttunngortarpoq taava, maani isersimasinnaanngorlugu Gertrud allappoq. Taava aappaluttoq toorneqassooq sortaaniittarnerput immaqa ataani. Taamaappoq ilinnut ilispa? Qanormaa. Eqqaamanngilara suna toorneq. Kammalaatigalu arlaat, misilillugu tassunga taava iserniarsaralugu taava ilikkarniassuara qanoq isertarnersoq. Ha? Taava. Aappi, nuiseqqippa. Qangama Elfi akikilliliigami minus 50 procenterluni taava, siunnersorneqarama, makeup fjerneri, servietti ima iusattunnguit iluartorujuusunngooq taava taakku pisiarigakkit ullumi tikissimanersoq alakkaraluarakkit, suli apuussimannginnami. Qanoq issanersoq assut pissangagivakka iluarineqarpaluttorujuugami. Taavalu suut ilanngullugit aamma pisiarinerpakka eqqaamappianngilakkaluunniit ilaa. Minus 50 procenteeraangatta ajortingajattaramik ilaa. Nuannaangaarlunga. Aqqutaa akeqartarpa? Massakkorpiaq ullumi alakkarakku, akeqanngilaq massakkut. Kisianni nalinginnaasumik 34 kroneqartarpoq akikinneq toqqaraangat taava, 74 kroner, sukkaneq toqqaraangat kisianni uanga misilittakkakka malillugit sukkaqqatigiiginnarpoq taava pitsaanerusarpoq qassit 30 kroner atuinnaraanni. Taava ullut sisamani ullut qulaaluat tungaanut utaqqisarpakka tigunissaa. Ima akisunerluunniit aamma toqqaraluaraangakku imaattorpiarneq ajorami. Qanormaa, sukkanerungaarneq ajorami taava apeqqutaatinngiinnartarpara. Suli massakkut tallimat isiginnaarput, ilaanni ikanninngortarput. Taava aallartilluaruttortoq. Nassuiaalluni. Natsværd Amerikasik isertoq ersinarpalu. Hiini allittoq. Isumaqatigaakka tamakkuukkua ersinartut. Nuisaterujaarlugu massakkut. Aammaluunniit anginermut alla usimaa allanniarlunga. Allapallalaariarlunga. Ernumajunnaammeriarama allanik aamma eqqartueqqissinnaavunga. Suuttoruku. Eqqartornikuunngisakka, nuannarisakka immaqa. Qamunga aallilaariarlunga uteqqilivippunga, eqqartorusutakka. Uffarfimmiittut taqqamaniittarami taava maani oqaluleraangama ilaanni puigortarakkit. Uffarfimmi iluarisaqarlunga taakku aappallalaalerpakka 2 sekunder. Apuuteqqippunga. Ima, ilai nutaajupput, ilai iluarisakka, ilai iluaanngisakka. Qangami pisiarivara. Bloggikkut eqqaanikuuara una pisiarinikuullugu Origins Clear Improvement Active Charcoal Mask to Clear Pores. Porinut saligut taavalu soorlu bumseqartaraanni iluaqutaasorujussuarooq, qernertuuvoq, innermik anitsisarfiup qanormaa aamarutissaasarsuani akoqarpoq. Taava taamaalilluni qernertuulluni. Taava atortagaavoq inissikkaanni kiinamut. Taava qasersunngortarpoq, silinnerusumik atorusukkaanni atorsinnaavoq. Taava paneraangat piiaannartarlugu saanaalaarpa. Eqqarsarlunga maski atortarnikuusakka iluamik allanngortitsineq ajorami tassami taamarsuaq malunnaateqarneq ajormata, eqqarsarlunga imaqaasiit iluarneqartarpaat taamarsuaq allanngortitsinavianngitsoq. Kisianni Siivamut oqannginnama, sianerpoq. Allo. Hej. Okay. Aap. Suliuna YouTube-ikkoortunga. Siulleq. Naamik. Aa. Bye. Angerlalerpoq. Eqqarsarlunga taamarsuaq allannguuteqarnavianngitsoq atorukku aasiit taakku ila 15 kronillit ataasiartagannguit pisiarisarakkit. Taakkua uanga misigisimasarama iluaqutigivallaarneq ajorlugit taamaammat maskikulaartorsuunanga. Taava kisianni innersuunneqartaariarmat misilissagiga pisiarivara annilaangakkujullunga 200 kroner sinneqarami eqqarsarlunga naa ima pikkunaannginniaruk asulersuaq oorarpassuit annaaginnassuakka. Taava nalusaani Siiva maskerpunga maskernikuullunga nuigakku isigaminga sungavit aissa kusanarnerulingaarami uffaluunniit pinnersaqqananga sunanga. Siiva aamma tassami sianiginngisaani maskernikuullunga takusinnaammagu assut tupaallappunga. Allaannginnami soorlu maani uanga poreqartarama, ersarissorujuullugu taavalu aappaluffeqartarlunga aamma aana tamatigoqqeqqinnaaq taakkua tamaasa peeramik allaannginnami inuusussirujussuarsimasunga assut tupallunga uanga. Taava qanormaa maskimi aatsaat taama allannguuteqartigisumik takuuk, naluara takusinnaanerit. Immaqa taama ersaritsiginngilaq, palerneraluunniit piipallappaa minutsialunnguit tassaniitsikkakku. Ajoqaaq webcamera taama ersaritsiginnginnami, uanga takusinnaavara assanniittoq amia kusatsipallareeraa minutsialuinnannguit aat tassaniittoq. Taava tullia iluaagisara massakkut una takusinnaavarsi bumseqarpunga, taava uani aamma peqarpunga, taava uaniippoq aamma ersippianngilaq kisianni. Tammaavara. Maaniikkaluarpoq. Una atortaqattaarakku Shiseidominngaanneersoq Pureness Deep Cleansing Foam, imannak isikkulik, una tre-step system pisiarinikuuara misilittarusullugu, kisianni sivitsorpoq qangali pisiaralugu. Aatsaat iluamik atorluartaalerpara takorusullugu amera allanngussanersoq. Kisianni bumsinittaaleriarama atoqqinniarnagu aalajangerluaannarpara, eqqarsaraluarama immaqaliaat uffa nungussinnaassaruttoriga siunissami, qanormaa asulersuaq taava pisinanga. Assut pinnga eqqarsaatigisaarakku. Taava aamma Matasiminngaanneersoq pisiarinikuusara skrubber, uffarluni skrubberluni. Iluartorujussuuvoq, tipigissorujorujussuuvoq, taava kisianni akikillisimagaa una Karma Mayo, taama taasarunarpaat. Una qanormaa ilisarnartuinnarnik akoqarpoq. Taava mintisunnilluni, spearmintisunnippoq. Tipigissorujussuuvoq, taava ujaraaqqanik ulikkaarpoq, saltiunnguatsiarpoq. Saltiunnguatsiarpoq, taava taakku marloriarlugu aali atornikuunngilanga timera tamaat, ila puua angisoorsuunngilaq. Taava aatsaat maani killippara ulikkaaqqalluinnartoq tigunikuuara, annikitsuaraanni atorpara, una akikilleqqaarama 71 kroneqarpoq, eqqarsarlunga assaa akisoq qanormita pitsaatigissuaq, misilikkusuinnarlugu panertooqqasorujussuuvoq. Misilikkusuinnarlugu pisiarivara tusarnikuunngikkaluarlugu pitsaanersoq. Taava niunni eksemertarama, soleksemerlunga soorlu iluamik cremersimanngikkaangama imaluunniit ullup ingerlanerani cremersimanngikkaangama, taava soleksemikallattarama uanga, taava niunnikkama massakkut soleksemera. Taava paneraluttuinnarluni aappilleraluttuinnartoq, una misilillugu ullut marluk tulleriissiinnarlugu atorakku, aappalukkunnaarluni panerunnaarpoq, una kiinamut atugassiaanngilaq, timimut atugassiaavoq. Qanormaa, atoreeraanni ame qaavaniittarpoq taanna fugtgivende panerunnaartitsisartoq, kalaallisut immaqa taama taasarpaat. Pitsaasoq, ilumoortumik pitsaanaarpara una, tipigissusaa immaqa illit ruusasunnittumik peqarpoq, allamik aamma eqqaamanngilara sunik peqarnersoq. Immaqa ajornartorsiuteqartaruit amik panerpallaartut timerni, taava una immaqa uffa misilissinnaaruttoraq, akui ilisarnartuinnaapput, immaqa saltit assigiinngitsut marluk, uuliat, shea butter, taanna panertunut pitsaasorujussuuvoq, taava qaqortarissat, bivoksi, honningi, kakao, qanormaa, kokos, smøriusannguaq. Atii ilisarnartuinnaaviupput, eqqumiitsunik atuarsinnaanngisannik, qanormaa akoqanngilaq. Immaqa taamaammat iluarisorujussuuara taava niunniit taakku panertut ingerlaannaq panerunnaarlutik, ullumi video saqqummertoq tassani niukka ersaripput, taama ungasitsigisumik isigigaanni niunneq taanna aappaluttoq ersarittorujuusaraluarmat ersikkunnaareersimavoq. Aali ippassaaniinnaq aatsaat atoriga. Taava aamma uku ima pisiarinikuuara una Matasimi ataaseq 25 kroneqarpoq. Aamma assut pitsaanaarpara soorlu, immaqa ima ittumik atuerusunngikkaanni ujaraarartalinnik, imaluunniit akissakikkaanni una pitsaasorujorujussuuvoq 25 kroniinnaqarpoq erroriarlugu atoqqittaqattaarsinnaasoq. Ermiutit atortaraluarakkit ermiutit atussaarpakka taavalu taakkua nitsiaraasarpannguit siaaraanni imaattortarput. Taakku svampiusakassaat. Taakkua taakku atussaarpakka uku pitsaangaaramik, qanormaa børstimmaa soorlu atoraangatsigu upparfimmi, kukinulluunniit piiaatigut. Soorlu taamatut misigisimanarpoq, qanormaa timi salikkaanni. Taava qaqorsaasilaaginnarlugu taava ami qaavaniittoq toqunikoq, piaruminartorujorujussuulluni. Pitsaanaarpara taava kisianni, uku marluk Jyskimi, eqqarsarlunga una 25 kroneqarpoq taava marlunnik piseqqikkusukkumma 50 kroneqartussaat taava uku 20 kroniinnallu Jyskimi immaqa uffa iluassusaa assigeeqqinnaassaneruttortoq. Kisianni attuinnarlugit allaanerujorujorujussuupput suli atunngilakka erruinnarnikuuakka. Attuinnarlugit assigiinngitsorujussuupput ukua soorlu, skrubberisinnaanerat annikinneralaarsuuvoq immaqa taava eqqarsarlunga immaqa ullut tamaasa imaluunniit uffarnerit tamaasa una atunngikkaluarlugu una atortarsinnaavara paarlakaajaalluni taava uffarnerit tamaasa skrubberujussuarsimasannginniassagama aamma skrubberpallaarluni ami panerninngorsinnaasarami. Taava tassa taakkuugallartut uffarfinniittartut. Taava kommentareqarnersoq allanik alakkaalaalerpunga. Pingarsuaq pulaara tigissappat oqassuusi. Hej, Link toorukku, hej, sianertarpoq. Arnartaq. Assut naluara sunarpiaq ajornartorsiutaarpiarnersoq, taamaallaat taanna nalunngiinnarpara linki uanga nassiunnikuusara tooraanni isersinnaasartut allatut naluara qanoq iliorpiartarnersoq ajoraluartumik misissorumaarpara arlaat, YouTube-ililluunniit aperigaluarumaarpara. Pingarsuaq taanna Siiva isernissaa. Taava ugguuna aamma kommentareqarnersoq takulaariarlugu. Laila aamma Danmarkiminngaanniit isiginnaaqataasimagami Laila qanormaa peqataanngitsuinnarpoq. Tullianigooq misileqqikkumaarpaa tulliani, qaammat aallartippat sapaatip siulleq pingasunut Kalaallit Nunaat nalunaaqutaa malillugu aallarteqqittussaassuunga, pingasunut toqqarnikuuara maani nunatsinni ullaajuallaannginnami taavalu Danmarkimi aamma unnuppallaarnani taava Danmarkimiittut amerlalaartut peqataasariarmata taava taanna nalunaaqutaq toqqaannarnikuuara. Pingarsuaq nikeqqinngiivippoq qujanartumik. Aani Louise, peqataasimagaluarama aamma aallangajaliivikkamigooq piareersaarluni peqataanngiinnarpoq. Ajoqaaq. Aamma kisianni kingusinnerusukkut isiginnaarsinnaapput. Allanik eqqartugassaqqagaanngikkuma, angutaatiga isingajalerami nerisassanik nassaarluni suliaq unnukkut nerinngitsoq. Tamaanga killeqqajaaginnalerpunga. Tulliani piareersarumaarpunga sorpiaat eqqartorsinnaassanerlugit aqqutaani taava inuit arlaannik apeqquteqassappata taakkua aamma tigorlattaaginnarlugit. Ullumikkut allatut takorloornikuugaluarakku, Rina pulaartussaanikuugaluarama kisianni allamik peqquteqarluni peqataasinnaajunnaarami, kisimiiginnarpunga. Taava. Tulliani plan B-liunnassaat. Ila, tulliani pulaartoqassaguma plan B-lioreerlunga aamma. Taavalu immaqa kisianni saajulersuliu manna saajoqanngitsoq aammami sinittarfiunnginnami. Ima tulliani saajulerlunga igalaaq ammarukku saajoqqatillugu. Ilanngullusi immaqa tatamitsigajappassi. Assut tupigivara uanga una maske. Qalipaataa palernera aajuna peerlugu. Instagramimi ersissinnaassapput Instagramimi inissikkumaarpara. Tamaanga killikkallaannarpugut isiginnaartut allat aamma nuisanngitsut. Qanoq arlaannik oqaasissaqarpisi? Sekundialuit usi kingulliusartoq. Nå ja, usimaanna aamma uanga apeqqutissaqarlunga. Ima. Isima ataani concealereraangama. Suli ersittarama taarnerlakka. Aamma erneq ituppallakka. Aperinarumaarpunga kingusinnerusukkut. Aa. Yes. Torrak immaqa aamma taanna concealerileruma tulliani ilitsersuummi ilanngussinnaavara aamma. Taava Diana aamma aperisimavoq, suna mascara iluarinerpaaviuk vandfastiunngitsoq qummoortitsilluartartumik. Taanna nalunngilara kisianni vandfastipajaajuvoq suli. Kisianni vandfastiviunngilaq, ima kissalaat atorlugu peerneqarsinnaagami. Clumpify Max Factoriminngaanneersoq. Vandfastiunngimmat, atorpiartarnikuunngilara naava vandfastitut. Immaqa taasinnaagaluartoq kisianni water resistentiinnaavoq taamaammat, ima kissalaat atorlugu, piiaraanni peeruminartorujussuuvoq. Taava, qanormaa, iligasanngikkaluarlugilluunniit qimeriakka iligasarluartaramigit, iluarisorujussuara børstitaa imaattuugamik. Børstiarpassuit imaattut gummiinnaavoq, silikoniinnaavoq børstitaa, taavalu imanna equngalaarnera, imaaqqalaarnera, aallaqqaammut, qanoq uannut saatsillugu aammaluunniit assersuusioruminaannarmat soorlu, imaaqqanera uunga, tunginnut saatseqqallugu aallaqqaammut atortarpara taamaaseriarlugu, mascara, qimeriannut inissilluariarlugu taava uunga saatsillugu una, taava portunertaa una atorlugu qummut iligasartarpakka. Taanna iluartorujussuuvoq imaassinnaasoq, vandfasterinngisaa aamma taama iluartigisoq kisianni uanga kiisami ukiorpassuit eqqarsartarnikuugama vandfastiunngitsut misileqarusukkaluarpakka qanoq innersoq kisiannili uanga soorlu uku qulliinnakkaluunniit atorlugit qulliit qanormaa sunnertigasuararsuugama anoriinnarmulluunniit allaat imaattortarlugu taamaammat atorsinnaanikuunnginnakku massakkut vandfastimik qallersinnaanngortussaavakka, aallaqqaataani ikkunnerani imaluunniit mascarerninni vandfastit naak ila pigisarnikuuakka massakkut taava vandfastiunngitsoq qanoq innersoq misileqarsinnaanngussuakka taanna vandfastinngortitsisartoq Clarinsiminngaanneersoq iluarisorujussuunikuusara siullermik atortuaannarnikuusara puua allanngormat ilisarinngitsoorlugu eqqarsarlunga tuniunnaarnikuusimagaat Inga unnuariarsuaq saneqqullugu puua tiguniarsarissuara suli ammarnikuunngilara taamaammat ammarsinnaanngikkallarpara. Kisianni uaniippoq naak pingarsuaq assut ersigivara. Aajuku, pigisakka ammarnikuunngitsut pikunga ilisarakkit. Imatut isikkoqarpoq, vandfastinngortitsisartut imaassinnaasoq arlaat isiginnaartut vandfastinngortitsisartut ujaassoq imannak pooqarpoq. Double Fix Mascara Waterproofing Seal Lashes and Eyebrows aamma qallunut piumagaanni atorsinnaavoq. Taava børstitai, børstiinnaavoq takusinnaasara malillugu, qanormaa. Taava assigiinngitsorpassuit naatsumik imannak oqarniaraluarpara. Vandfastiunngitsunik pisiortorlunga misileraassalerniarpunga. Taava kisianni kingusinnaaq una atortassuara uanga vandfastiunngitsut atoraangakkit mascara nuupallattarami. Taava aamma suli aamma aajuna ammarneqanngilaq, Lancômeminngaanneersoq Hypnôse, taava una waterproofiuvoq. Waterproofiunngitsumik aamma peqarpoq, tusaamavara iluartorujussuusoq taamaammat pisiarivara. Doll Eyes aamma vandfastiunngitsoq piginikuuara iluartorujussuuvoq, taanna tallisitsinnikkaarujussuugami, taavalu qummoortitsilluartarluni taakku sunaaffa misilereernikuullugu aamma alla. Taava aamma aajuna alla taanna qalia. Vandfasti taava vandfastiunngitsorlu pigaara aappaa tunissutiarinikuuara. Vandfasti taava una qimeriaaqqakka ataaniittut atortarpara taava kisianni una atorpiartarnikuunngilara soorunami angerlarsimaannarniaraangat misilillattaasarnikuuara ammareernikooriarakku ammarlugu takutissinnaavara aajuku børstitai assigiinngitsuut, illuatungaani uani takineruppoq uani naatsuaraalluta taava kisianni ataatungaaniittoq. Unartaa massakkut qulaani inissitara taanna nalinginnaasuulluni iluartorujorujussuuvoq aallaqqaataani una atulaariarlugu tamaasa mascareriarlugit. Taava una unartaa takinertaa uani atoraanni imaasillugu, qimeriat ukuttartaa takininngortittaravigit aamma iluartorujorujussuulluni taavalu qernertorujorujussuulluni kisianni qanoq ullup ingerlanerani atornerani qanoq iliortarnersut ajoraluartumik taasinnaanngilakka. Qanoq innersoq misissorsinnaannginnakkit uannuuttuaannarama tamavimmik. Suli tappingarsuaq tappika. Qaninnerusumik assilisimasinnaavarpara tappinga pulaarsuara kisianni ersigigatta qalleqqissinnaanngilara. Taava waterproofinik iluarisorujussuugaluarpara aamma una. Rocket Volume Express Maybellineminngaanneersoq. Max Factorimiit assigiippajaaramiuk børstitaa, silittorujussuuvoq taava kisianni børsteerannguit mikisuarannguullutik. Iluarisorujussuugaluarpara kisianni atornissaa puigortarakku. Allamik pitsaanermi massakkumuugallartoq allamik pitsaanermi nassaarnikuunnginnami Chaneliminngaanneersoq, Inimitable, Inimitable. Qanoq taasarnerpaat. Tuluttut oqarinnerpaajunngitsoq immaqa nalunngilarsi una børsti. Amerlasuujupput, silikoniupput imaluunniit gummiupput børstitaa iluartorujussuuvoq uanga, nalinginnaasumik uanga taamaattoq iluarinerpaajuakka børsti. Qanormaa børstiinnaanngitsoq silikonitallit. Taava uku inaaleqqilaariarlugit, atornikuunngisarparparpassuakka backupit pigisakka tassa imaappoq nunguttooraluaruma, uani tigusariaannanngorlugit inissinnikuuakka taava kisianni soorlu makku misilinnikuunngisakka ammarnikuunngisakka assigiinngitsullu aamma tappikua ilisarpakka kisianni amerlasoorpassuit pisiarereeriutaa inissittarpakka. Ammarlugillu. Aqagu saqqummertussat, Clarinsiminngaanneersoq, qanormaa, lip gloss, qanoq innersoq aqagu takusinnaavat. Tassunga killikkallalerpunga pingaarsuaq tiginialeqaa immaqa. Taavalu, angutaatiga aamma isiliivilluni nerisassanik nassarluni. Qujanaq isiginnaaqataasinnaagassi. Taavalu kommentarissinnut nuannaartarpunga allakkaangassi isiginnaaraangassilu. Aluu. Goddag. Ja. YouTube-ikkut toqqaannartumik aallakaatitsisumik. Bye. Utoqqatserpunga kisianni 2 tiimilerakkit oqaluinnaavillunga qungasikassaaq annernarsiamik aamma qujanaq isiginnaarsinnaagassi. Ingerlateqqissuara una qaammat aallartippat sapaasiulleq, pingasunut taamaammat kalenderissinnut allanniarisiuk peqataaqqissinnaaниassagassi. Takullusi nuannarisorujussuuara oqaloqatissaqarlunga apeqqutit ingerlaannaq akisinnaasarakkit. Taavalu, kommentarimik misissoqqaartariaqarneq ajorlugit. Qujanaq isiginnaarsinnaagassi, kommentarit naggammik alakkalaalerpakka. Allamik eqqartugassaqangaanngikkutta. Laila Mona Hansen allatut atuangajakkak kisianni nuannisarsimalluni allassimasut aallaqqaataannaat takuara. Qujanaq isiginnaarsinnaagassi, ajunngitsunnguuniarisi, takoqqissuugut sapaasiulleq qaammat aallartinnerani pingasunut kalenderimi allanniarisiuk uteqattaartilerlugu. Ajunngikkisi, takuss, bye.